Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы адәныҟа политикатә координациа амеханизм аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи рминистррақәа изаамҭанутәи рконсультациақәа. Аԥснытәи аделегациа анапхгара азиуан адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба. Аиԥылараҿы ирылацәажәан ҩганктәи аԥсуа-аурыстәи аизыҟазаашьақәа рызҵаатәқәа, иара убас арашәарамза 30-21 рзы имҩаԥысраны иҟоу жәларбжьаратәи Женеватәи аиҿцәажәарақәа ртематика. Амшын Еиқәа афымцамч анапхгараҿы имҩаԥысит аилацәажәара. Уи иазкын аҟәшақәеи иареи рыбжьара аимадара арыӷәӷәара. Ҳара уажәнатә ҳҽазыҟаҳҵоит ицәырҵырц зылшо ауадаҩрақәа раԥыхра, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аӡынрагьы убрахь иналаҵан, азгәеиҭеит аусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Беслан Чкадуа. Аилацәажәараҿы Амшын Еиқәа афымцамч аҟәшақәа рнапы ианҵан, ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа араионтә фымца станциақәа рҭагылазаашьа атәы зҳәо аинформациа азырхиара. Иахьа амедицина аусзуҩцәа рзанааҭтә ныҳәоуп. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа ари аныҳәа рыдиныҳәалеит Аԥсны аҳақьымцәа. Иахьа ҳара ҳамчқәа еидкыланы иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп милаҭ рацәала еилоу ҳажәлар ргәабзиара арӷәӷәара азы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аҳақьымцәа рымшныҳәа азгәарҭеит Тҟәарчал ақалақь аҟны. Кыр шықәса ззанааҭ иазааԥсахьоу аусзуҩцәа иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Аныҳәа шымҩаԥгаз атәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аҭоурых ду змоу, аибашьра аамҭазы ахәцәа ахьрыдыркылоз Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа. Аибашьра ашьҭахь акапиталтә ремонт шазумгьы, ари ахәышәтәырҭа есыҽны иаднакылоит згәабзиара уашәшәыроу ауаа. Аус руеит 130-ҩык амедицина аусзуҩцәа, урҭ рахьтә 10-ҩык аҳақьымцәа. Есыҽны рзанааҭтә уалԥшьа нарыгӡоит кыр шықәса аус зухьоу аспециалистцәа. Иҟоуп аибашьра ашықәсқәа рзы аӷацәа рхымҭа иаганы иҟаз ҳаибашьцәа ҳаԥсҭазаарахь изырхынҳәуаз аҳақьымцәагьы. Урҭ иахьагьы ирыдыркылоит ацхыраара зҭаху ауааԥсыра. Иазгәаҭатәуп, ари ахәышәтәырҭаҟны ацхыраара зауа ачымазцәа хымыштәи рыхәышәтәра шхәыда-ԥсадоу. Асанитаркацәа инадыркны, сара рҭ аҩыза ауаа хаа сымбац, схәыҷқәа мса. Нас ирымаӡам, абарҭ ирықәнаго абриоума Тҟәарчал аха ахьтәы, ана, больница рызгылазароуп, убриаҟара абра аибашьра анаҟа зегьы амҵәыжәҩа ҳаҵакны Тҟәарчал ҳаанах. Сыздырам, бара рыцҳа, игәаҟуеит, аха от души ауаа рымаҵгьы руеит. Араионтә хәышәтәырҭаҟны аус руеит хырхарҭала еиуеиԥшым азанааҭқәа змоу. Иҟоуп имаҷымкәа аҟәшақәа. Акапиталтә ремонт шыҟамгьы, уахьынаԥшы-ааԥшуа ицқьоуп. Иҟоуп иҿыцу аморогақәа ахьықәгылоу ауадақәагьы. Ахәышәтәырҭа амедицина аусзуҩцәа агәыӷра аадырԥшуеит, ирымоу алшарақәа аԥхьаҟа рымҽхак ҭбаахап ҳәа. Амедицина аусзуҩ имш инамаданы, Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭаҿ аус зуа ирыдырныҳәаларц, кыр шықәсатәи рџьабааӡа аҳаҭыртә шәҟәқәа ранаршьарц азы уахь инеит араион анапхгара. Шәара ауаҩы игәабзиара знапы иану, зегь реиҳа аџьабаа збо, Тҟәарчалтәи аҳақьымцәа гәык-ԥсык ала шәзеиӷьасшьар сҭахуп, зегь раԥхьаӡа инаргыланы агәабзиара, ақәҿиарақәа шәнапы иану аусуцәа. Ашәҵатәы шкәакәа зшәу, ауаҩы игәабзиара иацклаԥшуа аҳақьымцәа ажәаԥхақәа рзыркит, рзанааҭтә мшы рыдныҳәало ирзеиӷьаршьеит агәабзиара ӷәӷәа, аманшәалареи ачҳареи рнапы злаку аус аҿы. Асмаҭ Чакаиа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан анемец мпылҟаҵахалаҩцәа рлагерқәа рҟны иҭахаз Аԥснынтәи аибашьцәа рыхьӡ зҳәо адокументқәа рҭынхацәа рнапаҿы рыҭара. Амемориалтә хәылԥазы еиҿкаан аҳҭнықалақь ахадареи Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәеи Аԥсны атәылахьчара аминистрреи рыцхыраарала. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәын 15 нызқьҩык ҳтәыла ауааԥсыра. Урҭ рахьтә хабарда ибжьаӡыз рхыԥхьаӡара 8000-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Иҭахаз афырхацәа рыԥшаара алҵшәахеит апроект «Ахьӡ азырхынҳәра» имҩаԥнагоз аусура. Уи авторс дамоуп Григори Скворцов. Апроект аԥҵоижьҭеи ҩышықәса ҵуеит, аха хаҭала Аԥсны аусура иалагеижьҭеи шықәсык ауп иҵуа. Апроект ахахьы иагеит анемец мпыҵахалаҩцәа рлагерқәа рҟны аҭҟәара иақәшәаз 320-ҩык Аԥсны атәылауаа рыԥшаара. Шықәсык иалагӡаны хабарда ибжьаӡыз 21-ҩык рыԥшаара алыршахеит. Апроект ацхыраара азҭаз иреиуоуп Аҟәатәи ақалақьтә еизара адепутатцәа. Уи ахантәаҩы Константин Плиа иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу апроект хымԥада ишаҭаху, хабарда ибжьаӡыз ауаа рыӡбахә аилкааразы. Ҳа ҳзыҳәан ари апроект даарада ҵакы ду амоуп. Ҳара, ҳаргьы аветеранцәа ҳауп, ҳаргьы ҳҩызцәагьы ицәыӡуан аибашьраҿы. Уажәы абри апроект аҿы ицәыӡыз ауаа, ари аибашьра ду анаҟалаз, ԥарала хәыҷык ацхыраара иаҳҭеит. Ауаагьы наҳгеит, управление культуры ҳәа ҳамоуп, уигьы ацхыраара ҟарҵеит, абас ҳәа зегьы ацхыраара иаҳҭеит. Иура Коӷониа иҭаацәара ари агәаҟра рхьысит, ианшьа Баграт Агрба ихабар рыздыруамызт иахьа уажәраанӡа. Аха апроект имҩаԥнагаз аусурақәа ирыбзоураны еилкаахеит ианшьа дахьҭахази анышә дахьамадоу аҭыԥи рыԥшаара. Уи ихьӡ зҳәо адокументқәа инапаҿы ииҭеит Григори Скворцов. Иҭабуп ҳәагьы ахиҳәааит ас еиԥш иҟоу апроект аԥҵара ахьалыршахаз. Уахгьы-ҽынгьы имыцәа-имтәа, ҳара иаҳцәыӡхьаз, ҳара иаҳцәыӡыз, ҳара ҳанацәа зыхьҵәыуоз, ҳабацәа зыхьҵәыуоз, ҳабдуцәа зыԥшыз, зымҩа изыԥшыз, абарҭ ауаа ԥшааны, абарҭ иахьа излаҟаз, ишыҟаз, ирзыниаз абра иаҳдырбеит, уажәраанӡа ҳахәаԥшуан. Уашьҭангьы, иҵегьы еиҳау аусурақәа шымҩаԥырго агәра аагоит. Апроект ахьӡ азырхынҳәра ԥхьаҟа ицаларц азы ацхыраара арҭоит Аҟәатәи арратә ҵараиурҭа акурсантцәагьы. Урҭ рыбзоуралоуп зыӡбахә рзымдыруаз афырхацәа, рҭынхацәа ирдырыртә аҟаҵара шалыршахаз. Урҭ хаҭала Аԥсны ахи аҵыхәеи еимырдеит, ақыҭақәеи ақалақьқәеи ирылсны ибжьаӡыз афырхацәа рҭаацәарақәа ԥшааны адокументқәа рнапаҿы ирырҭон. Акурсант Леон Мнџьиа иажәақәа рыла, Аԥсназы ари ихадоу хҭысуп. Дара ааигәа Гал араион аҟны иҟан. Дара ахьымҩахыҵыз аҭаацәара ираҳауаз агәрагара рцәыуадаҩын. Дара рахь ҳнеиуан, рҭаацәара убри ҳаԥшаара ҳаҿын, рномерқәа рыла ҳарзасуан, рҭаацәа ҳаԥшаауан. Дара рахь ҳаннеиуаз, даараӡа иҳаигәырӷьон, ирыздырӡомызт, ианраҳҳәоз, даараӡа иеигәырӷьон, рылаӷырӡқәа рзынкылаӡомызт, даараӡа иџьаршьон, аха иреилҳаркуан, абас иҳаԥшааит адокументқәа, родственники, рашьцәа, раҳәшьа, даараӡа иџьалшьон. Ҳара абри адокументқәа ирыздырӡомызт, краамҭа ҵуан, дара иашьҭоижьҭеи аписьмақәа рыҩуан, усҟантәи аамҭа азыҳәан ответ роуӡом, аҭакқәа роуӡомызт, аха ирышьҭан, акыр ҵуан ирышьҭеижьҭеи, аха аамҭа цон, аха дара аҭакқәа роуӡомызт. Ари ҭоурыхуп ҳара ҳзы, иахьа имаҷӡам иззымдыруа рабдуцәа, урҭ рабацәа ахьыԥсыз, анышә иахьамадоу. Ари апроект, сара сгәы иаанагоит, ацхыраара ду рнаҭеит ҳәа. Иахьа дара ирдыруеит урҭ анышә иахьамадоу, адокументқәа рнапаҿы иҟоуп. Анаҩсгьы ҳара ари апроект ацхыраара азыҳәоит ҳәа са сгәы иаанагоит. Еизаз ирыдгалан иҭахаз аибашьцәа ирызкыз адокументалтә фильм. Уаҟа иаарԥшын аибашьраҿы ибжьаӡыз рҭынхацәа ргәалашәарақәа. Аҵыхәтәан уахь имҩахыҵыз аҭаацәарақәа рнапаҿы ирыҭан аибашьцәа рыхьӡ зыршаҳаҭуаз ашәҟәқәа. Апроект ахьӡ азырхынҳәра ҳаԥхьаҟа аусура иацнаҵоит хабарда ибжьаӡыз асолдаҭцәа рыԥшааразы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Гранд Афон зыхьӡу зыҩаӡара ҳараку аԥсшьарҭа ҩны аатит Афон Ҿыц ақалақь аҿы. Бжьеихагылак змоу аргылара ҳаамҭазтәи аҭахрақәа зегьы ирықәшәоит, иара ҭыԥс иазалхуп еицырдыруа аӡхыҽҽа аҿаԥхьа. Ари адунеи зегьтәи асасааирҭақәа ирышьашәалоу Гранд Отель аартра иалахәын хыԥхьаӡара рацәала асасцәа. Еиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Абас ишаԥу еиԥш, ацаха ҟаԥшь ахҵәарала иаатит аотель ҿыц Гранд Афон. Иҿыцуп зегь рыла, адизаин инаркны аҟаҵашьа ахаҭабзиара аҟынӡа. Ажәакала, даҽа ргыларак еиԥшым. Уи азакәхап уи ус ҳтәыла асасцәа заднаԥхьалогьы. Бжьеихагылак змоу ахыбраҿ зегь ыҟоуп аԥсшьара ибзианы ахгаразы. Иҭбаау, илашоу ауадақәа ракәзар, даара иманшәаланы иҟаҵоуп. Ахыбаҿы абасеин, ақьафурҭеи аус руеит. Арантә ибзианы иубарҭоуп аҭыԥантәи аԥшӡарақәа, Симонканатәи уахәамеи аӡхыҽҽеи. Ари аҩыза аԥсшьарҭа ҩны аргылара Саид Ажәанба игәы иҭоуижьҭеи акрааҵуан, иара имоуп асасааирҭақәа иҵегьы, аха урҭ ари иадикылом, ҳтәылаҿы аԥсшьарҭа ҩнқәа аеҵәақәа ранаршьозҭгьы, иара хымԥада ԥшьба иоуан ҳәа агәра ганы дыҟоуп Саид. Акурорти атуризми рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ахба иазгәеиҭеит, ас еиԥш аотельқәа раартра акурорттә қалақьқәа ринфраструктура шеиӷьнатәуа, уи хымԥада атуристцәа рхыԥхьаӡара аизырҳараҿы аҭыԥ ду шааннакыло азгәеиҭеит Ахба. Есқьынгьы иаҳҳәоит асервис, есқьынгьы иаҳҳәоит иҳамоу асасааирҭақәа рыҩаӡара лаҟәуп ҳәа, уи аҩыза ацәажәарақәагьы ыҟоуп. Аха есқьынгьы ҳаргьы иааҳгоит аҿырԥшыгақәа, абас иҳамоуп ибзиақәоу, ауаа знапы алаку, иахьа дара рԥарала идыргылоит, Аурыстәыла аҟынтәи аинвесторцәа ааргоит, абарҭ аоператорцәа, абри аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳзлацәажәоз абарҭ роуп иахьагьы ацхыраарақәа рызҭо, абас рыгәра еибаганы, нас рус ишьагәаҭаны, аԥара рхы рнырҵеит, сынтәа, нас ари, ажәҩыза ари ихдыртыз Афон асоциал рҭақәа маҷӡам, аха аригьы иаԥырхагахаӡом. Избан акәзар, ауаа иаауа Аԥсны рзыҩаӡара рацәоу ыҟоуп, нас аԥара бзиа змоу ыҟоуп урҭ аԥшьаҩцәагьы, урҭгьы ирыхәҭоу асоциал рҭа рзыҟоуҵароуп. Афон ҿыц ақалақь ахада Феликс Даутиа иҳәеит ари аҩыза аотель аргылара ақалақь азы аҵак ду шамоу. Асервис ҳарак змоу асасааирҭақәа шаҟа ирацәоу аҟара атуризм аҿиара иацхраауеит ҳәа агәра ганы дыҟоуп Даутиа. На самом деле, с появлением такого объекта это плюс дополнительные доходы, рабочие места. Желаю удачи во всём, в работе. Ари асасааирҭа иамоуп 65 номер. Ара зегь азгәаҭаны иҟоуп: архьшәашәагақәа, хыԥхьаӡара рацәала ателехәаԥшратә каналқәа. Уи зегь хымԥадатәиуп ауаа рыԥсшьара ахгара аамҭа арманшәаларазы. Гранд Афон аргылара иадхалеит хышықәса. Аофициалтә аартра уажә ишымҩаԥысызгьы, уи аԥсшьацәа аднакылоижьҭеи акыр ҵуеит. Уажәнатәгьы аномерқәа жәпак ааныркылахьеит Аԥсны аҭаара згәы иҭоу аԥсшьацәа. Иуҳәар ауеит, асасааирҭа Гранд Афон аҿы досу аамҭа бзианы ихганы, игәабзиара еиҭашьақәыргыланы, агәалаҟара бзиа иманы иҩныҟа дшыгьежьуа. Сима Аргәын, Исфа Арышԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа ақалақь аҿы иаатит ахәаахәҭратә ҩны «Премиум». Уи аҩныҵҟа раԥхьаӡа акәны аусура иалагеит асупермаркет. Ари хҭыс дууп ақалақь иаланхо ауааԥсыра рзы. Аартра иалахәын ҳкорреспондентцәа. Ахәаахәҭратә ҩны «Премиум» аҿы иаатыз асупермаркет аҟны аахәаҩцәа ирыдгалоуп хкы-хкыла еиуеиԥшым аалыҵқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аҳәаанырцәынтәи иаагоу реиԥш аҭыԥантәи аҭыжьыҩцәа раалыҵқәагьы. Асупермаркет «Премиум» аиҳабы Мадина Длеиԥҳа лажәақәа рыла, ари асоциалтә ҟазшьа змоу проектуп. Рыхәқәа акырӡа илаҟәуп егьырҭ ахәаахәҭратә ҩнқәа рҿы аасҭа. Аалыҵқәа рхаҭабзиара акәзар, даара иҳаракуп. Иахьа Гәдоуҭа ақалақь аҟны иааҳартуа ахәаахәҭратә центр ари «Премиум» иаԥшьнагалаз ԥышәаратә проектуп. Иара хаз-хазы ахәаахәҭраҿы ихырхарҭа ҿыцуп, иманшәалоуп. Иазгәасҭар сҭахуп ари апроект асоциалтә ҵакы шамоу, избанзар, аахәаҩцәа ирыдаҳгало атауарқәа даара рхаҭабзиара ҳаракуп, рыхәқәагь бзиоуп. Ахәаахәҭратә еилазаара «Премиум» адиректор хада Асҭамыр Гагәлиа иажәақәа рыла, Аԥсны егьырҭ ақалақьқәа, раионқәа рҿгьы ас еиԥш иҟоу апроектқәа реиҿкаара ргәы иҭоуп раԥхьаҟагьы. Это первый проект, в принципе, хотя это первый, вернее, объект нашего проекта. В Гудаутском районе мы рассматривали, то есть, открытие трёх торговых объектов. Это один из самых небольших объектов. На наш взгляд, в Гудаутском районе такого формата объектов нету, и мы, на свой взгляд, именно в плане бизнеса рассматривали, что в Гудауте должен быть такой формат объекта. В основе лежит это, конечно, супермаркет, то есть магазин самообслуживания, продуктовый магазин самообслуживания. Это первый этаж занимает. Есть определённые площадя, которые под кафе, то есть мы сделали ещё фастфуд. Такого пользования не только в Гудауте, в принципе, его и в Абхазии нету. И мы как бы гордимся этим, потому что мы будем развивать это бизнес-направление как сетевое направление. Фишка нашего торгового центра, мы надеемся, что он станет, это качество, это цена и это обслуживание. Гәдоуҭатәи араионтә еизара ахантәаҩы Роман Базба иҳәеит, ари асупермаркет аҿы Гәдоуҭа ақалақь ауааԥсыра рхәаахәҭра арманшәаларазы аҭагылазаашьақәа зегьы шаԥҵоу. Ақалақьгьы арԥшӡоит, ауаа рзгьы нас иаҳа иманшәалоуп, иаархәо афатәқәа, ихәахәҭоу ахолодильник иҭазар, иԥшӡаӡа иҟазар. Нас аконкуренциа уҳәозаргьы, нас амагазинқәа акык-ҩбак хдыртхьеит, ҿыц иаахтызгьы еицлабны еиӷьу ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит ҳалабара. Иара ахәқәа рзоума, иара иаархәо, иара качество уҳәозар, иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ахәаахәҭратә еилазаара «Премиум» аҭыԥантәи аџьармыкьаҿы 2006 шықәса раахыс иҟоуп. Иԥхьаӡоуп зегь раасҭа Аԥсны абиуџьет хазырҭәаауа анаплакқәа ируакны. Гәдоуҭа ақалақь аҿы иаатыз ахәаахәҭратә ҩны иамоуп ҩ-еихагылак. Актәи аихагылаҿы асупермаркет аартуп, аҩбатәи аихагылаҿы иҟоуп акаҳуажәырҭа. Уи иаҭаауа аҭаацәеи урҭ рхәыҷқәеи ирыдгалахоит еиуеиԥшым аха-махақәа. Иара убас ахыбраҿы иҟоуп ауадақәа қьырала адәқьанқәа аазыртырц зҭаху рзы. Амагазин «Премиум» аартуп абри аҭыӡҭыԥ ала, Гәдоуҭа ақалақь, Ӡиӡариа имҩаду, 34. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашкол хәыҷқәа 13-тәи ареспубликатә спартакиада аусура иацнаҵоит. Уи рхы аладырхәуеит 8-тәи инаркны 11-тәи аклассқәа рҟынӡа аҵаҩцәа. Иахьа имҩаԥган еиуеиԥшым ахәмарра хкқәа, урҭ руак ахыци ахәымпали ала ахысра. Сынтәа ари аҩыза ахәмарра алагалоуп, гәаҭарак аҳасабала, ҽааны инаркны 14 хкы рыла ахәмаррақәа имҩаԥгахоит, убрахь иалалоит ахыци ахәымпали рыла аицлабрақәа. Ари аԥсуаа жәытәнатә аахыс иныҟәыргоз ауп, еибашьыгас ирыман, ахәыҷы даныхәыҷу ахыци ахәымпали зымкыц уаҩ дыҟам, зегьы бзиа ирбоит азыҳәан, даргьы иаразнак ишьҭыркааит. Сгәы иаанагоит, уаҵәтәи аицлабрақәа рҟны иаҳагьы ргәы хыҭ-хыҭуа, аиааира ргәацԥыҳәо ахәмаррақәа мҩаԥыргап ҳәа. Абри сынтәа аԥхьатәи ауп, ҽааны инаркны официалла иара абри аспартакиада ахкқәа сынтәа 13 ыҟазар, ҽааны инаркны 14 хәмаррахк ҟалоит, убраҟа иалалахоит абри ахыци ахәымпали ала аицлабра. Ашколқәа реицлабраан сара уаҵәҟьа изгеит аҩбатәи аҭыԥ. Уажәгьы салахәуп Аҟәа араион азыҳәаны. Абра ҳара ҳазыҟаҵаҩ Грач Ардашевич иҭабуп ҳәа аниаҳҳәоит. Абри ҳазааиҵоит есымша. Иахьагьы ҳгәы иаанагоит иааирак ҳгап ҳәан. Аԥсшьара мшқәа рзы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, иааиуа аԥсшьара мшқәа ирыцзааит агәалаҟазаара бзиеи аманшәалареи. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, анырра анаҭоит иҳараку аҳаирқәа ӷәӷәара. Асабшеи амҽышеи аҳауа ԥхара уахынла 18, ҽынла 28 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсҭҳәақәа хылоит, аха уи аамҭалоуп зегь реиҳа ихадоу ақәа леиӡом. Ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра 80% ҟалоит. Аԥсшьара мшқәа раан аԥша еизадахоит секундк ала аласра 3-5 метр, 7 метрак рҟынӡа ҽырӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну: Аибӷа уахынла 11, ҽынла 17 градус. Ԥсҳәы уахынла 10 градус, ҽынла 18 градус ыҟоуп. Лаҭа уахынла 11, ҽынла 20 градус. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа: Гал уахынла 16, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал уахынла 13, ҽынла 23 градус ыҟоуп, маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Очамчыра уахынла 16, ҽынла 26 градус, Гәылрыԥшь уахынла 16, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 17, ҽынла 27 градус, Пицунда уахынла 17, ҽынла 27 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Гәдоуҭа уахынла 17, ҽынла 27 градус ыҟоуп, Афон Ҿыц уахынла 18, ҽынла 28 градус. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 17, ҽынла 27 градус, амшын аӡы аҟәандара шыҟац еиԥш иаанхоит 21 градус. Ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Аԥсшьара мшқәа раан ҩнаҭацыԥхьаӡа ишәзеиӷьаҳшьоит аманшәалара. Иахьатәиала сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ашәахьаҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.